بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرانتنا وابلا شفورة دربان دفنه وانا الداتين كبردي دفه ونتون يوني في أتي ترتيبا وانين أنسين جئو خاند أغي فته اتمل كاوملت تكا برنوتا الرافدتا تلمداتي برنوتا خنا ألماس وانس فيدا الرافدتا مالينن غافيشن namni gaafii shanannan tana deebise haga guyyaa iidaa kana duratti doolaara 150 yookaanu yuuroo 150 Hamza sheikh jabir bira arkata arkachuun isaatis laa shakka fi gaafiilee yoon tartiibaan isinii hime qaceello gurra banii dhageeffadhu qaceellotti akkaati deebistuu sabdiin qabaa ولكن أمو قاچلو مغورا بني دغي فدو غافين درا مالي عمرين دچي تنا امتا ميك تاك بيج بانج يو خانو روهيچ غدان برا ميك خيسا تاسفامي لاما تنصدف فادا مسيح الدجال اي سجرات يرون من تنا خيست Gafii sadii gaafin afraffaadha ya'juujii fi ma'juuj eeysa jiraatan gaarri gartee zulqarnayniin dhaqee isaanitti cufe san maqaan isaa maali? Gaafii meeqaffaati? Afraffaa. Gaafin shanaffaa gabaabdumaan isinii godhe isinitti illee dheereysu ilmi namaa kun hoggaa du'e ruuxee fi nafse waan ja'amu jira ruuxeen eeysa deemti nafseenoo eeysa deemti rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ونفخت فيه من روحي جي ونفخت ittin afuufe nabi aadamitti fiihi isa keeysatti min ruuxeeti yarraa ilma namaa keeysa ruuxeen jiraachuu taakkanaa jee ammallee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ugaa dubbatu kullu ruuxin zaa'iqatul mawtin jenne kullu nafsin zaa'iqatul mawti jee malee izan nafsee fi ruuxeen tun waa lamaan tuni hoggaaniif ilmi namaa kun du'e eeysaa fi eeysaa dadaqan gaafin shanaffaa tana qaceellotti gallaali itti yaadi guyyaa iidaa duratti yoo kan deebiftu taate wallahi maqaa rabbiitiin si kakadhaa yuuroo 150 ta'e kaniin gartee waa takka hin sirraa adda hin tursiisne yeroo ati gaafii teessan deebistetti yuuroo 150 keessan si harka dhab guyyaa iidaa kana duratti yuuroo 150 maallaqaa biyyaatti meeqa taate ka Itoophiyaatti? Kuma jaa mukanansa. Kuma jaa. Kuma afurii fi dhibba lama. Kuma fi dhibba. Kuma torba jee. Kuma jaa fi dhibba sadii. Kum jaa fi dhibba sadii. Birri Itoophiyaa kum jaa fi dhibba sadii. Birri biyya biraan hin beeku. Birri Itoophiyaa fi kum jaa fi dhibba sadii taati. Kum jaa fi dhibba sadeen kana guyyaa iidaa duratti argachuudhaaf musaabaqa warri gartee gaafii tana deebisuu qophooytan waan isin gootaniin isiniima akkaataatti deebistan. Akkaataan gaafii tanatti deebistanii gama teelegiraamaatiin isinii kaayaa teelegiraamaan gaafii shananuu yeroo takkatti adda tutturtee deebisuun hin taatu yeroo feetutti yaadi turi abbaan fedhana dura deebisetteen jirjirini feetutti yaadi turi feetu yeroo feete godhi walaakin ammoo bakka takkatti sa'aa takka keeysatti deebisuu qabda gaafii shanannanuu gaafii shanannanuu gaafa sa'aa takka keeysatti deebiste wanni ati na ergitu akkaawunti baankii kee bichaadha kaniin sirraa barbaadu guyyaa iidaa duratti yuuroo 150 shallamame achirraan ammoo beekumsa gurguddaa arkatta beeki gaafii tana deebisuudhaafis beekumsa gurguddaa arkatta insha Allahu ta'aalaa akka isin deebistan abdii guddaan qaba asumarratti isinirraa gabaabsa hin dagatin hin orraafatin yuuroo 150 ta'e arkachuudhaaf qarshi 6,300 Itoophiyaa
asumarratti isin irraa gabaabsaa. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafilee kana gaa hedduu isinii dabaluudhaaf chaayinaala keenya like share subscribe godhuu hin dagatina. Yoo like share subscribe hin goones dhibshuu. Assalaamu alaykum warahmatullahi